Guei ndorm aengx 13, 7 hlaax 13 yie mbuo aengx daaih taux yangh lorqc, yie mbuo aengx daaih njiec suangv yuoqc daaih nyungc lorz nyanc lorz daaih taux mv jiex yangh aav lamh taux, daaih taux daaih njang dorn daaih lorqc, daaih njang dorn nyei. Mbuo daaih aav lamh taux loh, mbuo daaih yangh jauv go deix nyei. Daaih loh, yangh jauv njiec ndiev go gau. Mangc gaax, mangc gaax yie mbuo doic gaax. Yangh jauv naaiv njiec ndiev go nyei, japc japc nyei mingh loh. Njaih wuov, njaih nzueic gomh gaax. Domh njaih i dauh zom jaax loh wuov, zom jienv jaax mangc gaax. Mangc gaax wuov. O, mangc gaax naaiv. Se zanc heuc mi'aqv. Ninh aengx zom loh ninh. Aengx zom jienv loh wuov, aengx zom aqv ninh. Gengh gengh haic, njaih mv baac mangc gaax. Deix maaih dauh jangx buatc camv gauh lorqc, zanc buatc mv camv, buatc i dauh, buo biei dauh. Deix jiex haaix dauh mv buatc aqv. Gaax daaih maux oc, yie mbuo taux bungx nzoih diuc aqv. Njiec ndau ndaamv naaiv daaih bungx jienv diuc aqv. Zeux fu'dorngh nyei ngaatc jienv loh zuqc zuqc nyei, ning ning nyei wuov. Mangc gaax, zuqc guqc nyei tor jienv daaih loh. Ninh taux loh, taux loh. Ninh, maaih maanh, maaih maanh, maaih maanh, maaih maanh, maaih maanh. Oi, ninh, ninh. O, nzueic gau mangc ga'naaiv. Hey, beautiful. Good job, good job. Hengx jienv, hengx jienv gaax daaih fangx. Naaiv zeux fu'dorngh oc, duqv daaih oc naaiv. Nyanc hnyouv nor. Nyanc qaqv oc. O, nzueic gau, nzueic gau mangc gaax. Nzueic dingc naaic ga'sie. Thank you God. Ceix fuqv bun ninh. Laengz zingh, laengz zingh. Duqv dauh daaih loh. O, ga'naaiv. Nzueic gau, laengz zingh. Hlo gau, nzueic gau. Mangc daaih 21, 22 deix dorngx ba'laqc. 21, 22 buoz-ndoqv. Nzueic gau, laengz zingh oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun.